Anya laki din! Okay, sir. Bye. Sino ti kinasarita mi ti cellphone mo? Sabet, bakit? Ay, Ti kumarek lakay. Kumare? Kat no sir ti awag mo ken kuana. Unay kan Joel. Saludsodam mat aminan. Andaman siguron planom dita, jak amo. Masapo la rumwar ka kabayatan ti panagsarita yo. Confidential nga rod tinagsaritaan mi. Saan amabalin amaamuan ti uray asino. Amangan no lending, wan no loan manan dayta. Inton kwan, agparikot kanto manan no panagbabayad din. Insarden kung dagita loan kas ng lakay. Anya laki din. Siguraduam lang. Nya kayat nga damanen umay agsinger diti balay. Wen, awanan. Fully paid ti loan kan lending ko anya. Adaak nanang. Anya ti masapul mo, sabay, tanak ko. Ada ka din ni Hilda nanang. Adda trabaho na ita. Nasaya at mat nga rod no kasta nanang. Mayat ti timing ko. Awan ti kontrabida a babae dito'y balay. Ay, anyat ko nam. No anya ti nangagyo, iso day jayan nanang. Ay, anya ti kapeyo? Adu amo ni ading mo ti agdiskarte. Iso asaan kami amaawanan iti makan dito'y balay. Ay, kat mayat makikape ak nga rod nanang. Manakman no naimas met lang ti kapeyo. Agpakada ako nanang. Nakita ka naggapo kay ti silad ni ading mo, Hilda. Ay, kuha nanang. Anya manan ti inalam ijay. Awan na, anya kumangay ti alaag ti tananang. Sigurado ka? Pagan anok ngay met dagita gamit day jay ahilda nanang. Addala kinita. Sigurado lang. Tama nga no ibaga namanan nga damapukpukaw agamit na. Ni nanang met. Anyat pagkitkitaan nyo kanya kaya, agtatakaw. Ay na anak ko, ibagbagak laeng. Saan mo ta kayat asawan day tangag tatakaw ka? Jakla kayat nga agapa kayo manen kin no adda mapukaw agamit na dita. Naksayan mo ti kape nga indulin ko nanang. Asino tinangkasay? Bawal mo't kada kayo ti instant coffee nanang. Ay na, imay ni manang mo asabit itay anak ko. Katrin namanan na ti kape. Anyat ginagara na diti balay nanang. Awan mo timbaga na, imay laeng nakikape. Naimbag man ta di na inala tinagyan iti ref kan cabinet nanang. Di na mo't pagan ano anak ko. Itaman pa'y. Adda siguro mo't at abastuda. Nasaya at mo't nga rod gimatang damot nanang. Tapno di na pagpalinan a grocery store ti balay no kastang umayda. Agrubata ko, Joel lakay. Sikapay lang timaka mo kadagiti ubing, Sa dino ti papanamaya. Adda kasarita kagayim ko. Anya nga ito yung naka-envelope ng inbag mo. Oops! Mutoy day tanga envelope. Na, Saan naparakin ka day anya? amangan mo't no papeles ti lending dayta. Saan? Mamin ano ka di nga ibagakin ka nga insardeng kunday ta alending. Alawanin. Agrubot kang rodan tapno makaawit ka adagos. Mapanak iti garden inton madamdama. Awan kadwa na iti ubing iti balay. Wen, anya kalakit din. 2 hours lang ang arumara. Agsubli akmet la adago. Dahito ti isaldak ka na kayo, sir. Titulo mo ti dagaday tayo awat mo, sabit. Wen, sir. Saan mo ta Hilda tinagan mo? Ni ading ko dayta, sir. Ay, sana mabalin na.
Apay nga isaldam kanyak ti titulo ti daga, asaan mo't anakanagan king ka. Di kay madanagan, sir. Saan kayo nga itarayan? Amangan no agreklamo ti aking kuko iti daytoy at titulo. Anya kay lakit di matan, sir. Kabsat ko nga rod ti akin kukwa iti dayta at titulo. Napagsaritaan min ti may papan iti dayta abanag. Siguradum laeng, tadyak kayat ti gulo. Wen, awan pagdanagan niyo, sir. Iti jukit din ti kwarta. Tap numalpasan ti saritaan. Good for 6 months laeng dayta ah. Wen, sir. Kalpasan ti innom abulan. Isublik ti kwartayo. Agraman interes. Amuyo mo ti cellphone number ko. Nalakalaang akontakin naknukwa. Lakay, mapan mo man bagkatan ti doa karton ti groceries di ta tersena. Groceries? Wen, abasto tayo iti doa lawas day jay. Nangalami ti kwartangin market mo. Awan pa mo't inlako tayo anateng ah. Siyempre, nadiskitarak. Pangala ako mangay no bilang. Ay, madanagan akong bakit. Nagadulakit din adramam dita. Amangan mo't no illegal tinaggapan ti kwartangin market mo. Illegal mo't asasawam dita. Anya lakit din aya. Wano saan amangan no nagtaod dahi ta iti takaw. Saan nga road? Nagado nga ibagbagam dita. Mapanmuki din bagkatan. Taamangan dong tudong. Matidtidan day kaya sigurado. Sapay karton laang tinakaikargaan na. Amangan no maipurwak ijay. Hello? Kumusta nga iti bayad mo, sabit? Alpasin tin na mabulan na saritaan ta. Sir, mabalin ka di nga ikanak iti makalawas apawayway. Inna mabulan lang ti saritaan ta. Ururayak ngamin ti pagbayad ko kada kayo, sir. Kaano nga nga agbayad ka? Ikanak lang iti makalawas apawayway, sir. Agbayad akto kada kayo. Sige. Ikang kay ti makalawa sa pawayway. Ngam sigurado may subli ti kwartak, agraman interes na. Tapno may sublik mo tan, dahito titulo ti dagang insaldam. Un, sir, di kay madanagan. Agdiskitarak iti ibayad ko kada kayo. Di kay madanagan, tadyak itarayan ti utang ko. Magkape ka pa'y kabagays. Agyamanak kabagays. Anya nga mina ang tigagaram. Amangan kunak no kayat ni Hilda nga ilako ti dagana ije laod. Dayta tijak sigurado kabagays. Saludsudem tuman no niya ti may bagana. Agbirbirok ngamin di anak ko iti daga apagpatakdaran na iti balay na. Nalagip ko ti daga ni kaanakan Hilda ije laod adi na maasikasaw. Wen tabisi iti negosyo na. Idi pa'y aplano na amulaan day di adaga iti nyog. Ngam di na mo't masangaw. Bun nga raw. No di na maasikasaw, kayat na nga ilakaw. Ibagam to kanyak kabagays. Sige kabagays. Ibagak ta itex nantukan ka no anya ti desisyon na. At damo number mo kankwa na. Imay na angkal mo duming dito'y balay itay, Hilda, anak ka. Anya ti imay imbaga ni Uncle Doming, nanang. Imay na sinaludsod no kayat mo kano nga ilako ti dagam ijay laod. Agbirbirok kano nga minti kasinsin mo iti pagsaadan ti balay nga patakder na. Ay saan, nanang? Jacket nga ilako day di adaga. Kaano di mo matmasikaso, anak ko? Adanto ananang, agpamula akto tinyog. I-text mo nga rod kin ni uncle mo, asaan mo nga ilako day jay. Wan nanang, ada planok iti day di adaga. Makumay kumaklaang saan pa'y anarog yan? I-text mo nga rod ni uncle mo, tapno am muna.
Tapno agsapol dalaangan iti sabali agatangan da. Nanang, Napay ka day. jak mo tan makita ti day jilaod nanang. Anya, Mapukpukaw ti titulo ti dagak. na, asino kumangay ti daduma ang mga anak ko. Ang mga nuad dalaang dita, di mo makita. Mabalintag sa lunsod, tata. Anya ti masapul mao nakaw. Amuyo ka din, no? Sino tinakanagan iti daytoy at titulo ti daga? Ay way, ni Hilda, kaanakak dayta. Apay nga daken ka ti titulo ti daga na. Insalda ni Madam Sabet, tata. Anya, insalda ni sabitken ka ti titulo ti daga ti kabsat na. Wain, hindi pa napalabas alawas ti Judith na. Narigat mo tamakuntak. Isa nagdesisyon na nga umaya dito lugar yaw, tata. Mabalin ka din nga isuro yaw, ti balayda. Tapno makapagsarita kami. Ay una, diretsom laeng to'y kalsada. Jay kakaiso na abalay ti murdong ti kalsada ti balayda. Nagyaman aklaw na tata. Awanan yaman na baraw. Aywan, kukwak da ito'y atitulo, sir. Idi pa'y napalabas nga aldaw asap sa pulak. Insalda ti kabsat mo day tati tulo kanyak, ma'am. Nagloko mo tanday di ama ng sabit. Isalda na ti saan namot ako kwa. Wen nga rod, ma'am. Kita, marigatan ako namang singir. Mapan kalaangan iti ayanda. Isurok ti ayanda kada kayo, sir. Wen man, ma'am. Jak amo ti aramidag. Nangaro na kit saan namit ako ko ti insalda na. Inton sumaruno, di yun akseptaran ti titulo no saan nga isuda ti nakanagan. Wen, ma'am. Lesson learned da ito'y kanyak. Doon sumara no, agbalinak nga stricton. Dahil ti kasasayaatan nga aramidan nyo, sir. Narigat ti agtalak itipada tayo at tao ita panawan. Anya tar aramidan day tao dito balay, Hilda. Anya pa'y kumamanang. Ang singir itibayad ti utang mo Anya? Awanan ka itibain? Isaldam pa yan ti titulo saan mo mat ako kwa? Ay ikwa. Agpalawaga ka din ko. Ni sir ti kasaritam. Nagturod kan tomat. Bayadam ti utang mo. Tapno maala kong ti titulo ti daga. Ipangaasi maading ko. Parikot mo dayta. Dinakman iramraman iti kalukwam. Indulin ko ana imbag dayta at titulo iji balay. Agasam man ta nagturod ka anapan na ngala. Awan, babain mo amang isalsal da iti titulo. Asaan mo mo't ako kwa si kasabet. Ipangaasim lang kay. Tulungan na ko mga agbayan. Pudno nga insardang mo ti lending. Ngamnay, ay tamot tan mangisal da iti titulo ti sabali at tao tinsukat mo. Tulungan na ko maalakay. Awan mo't maibayad ko iti day talukas. Ura siyak, awan kwartak. Mabuteng akto pa nga umutang tawan pangalaak iti pagbayad ko. Kasano nga rodan day talakay. Ipamuspusam Utang mo dayta, di rumbang laang ang bayadam. No may dadya manang sabit tito'y balay. Di yu paspaster kan nanang Maiparit pa'y laang nga umay dito'y balay. Ang mga nutil-tila man ti umay nalalaan. Payan anak ka, anyat na pasamak. Insalda na maggayam ti titulo ti dagak amapukpukaw. Anya, Imay itay dito'y balay tinangisaldaan na iti titulo nanang. Itaan nyo kit nidagiti papeles nga iduldulin nyo dita.
Ang mga no isumutan ti isaruno na. Ay, una yun day kabsat. Nalaing day nga agulbod kat. Inululbodan na ni Sir Lucas. Iso na isalda na ti titulo ti daga. Lakay, si Kaman pa'y timakam mo kadagiti upin. Mapanak itayan ni Nanang. Talaga ang madepresa ko no kastoy lang. Na, ma-depress nga ibagbagam mo, tita. Maistresak nga rudan. Kasaritak ni Nanang, ang mga nuad na maipabulod na. Naban ka kano, matigi balayaw. Ban? Bawal ka ijay, gapoy tinaramid mo. Sana mabalintikas na? Saan mo't abalay ni Hilda ti balay da Nanang? Sigurado ang madanagan da, no adama ng takawam apapeli si jay. Asino, ti pagparparikutam, makitam day ta abunga ti aramin mo. Agraman kabsat mo, awanan pa nagtalik na ka. Nanang! Nanang! Oh, anyat masapul mo, manang sabet. Adda ka din ni Nanang. Madama ti panaginanana. No planom ti umay umutang, ununaan kan. Awan kwarta ni Nanang. Diyak kaya ti may demanda din ko. Parikot mo matan aday ta. Kasapulak ti titulo ti dagak. Iso apa nga asim tagbayad kan. No saan? Siyak a mismo ti mangidemandakan ka. Uray kabsat na. Idemanda naklat ta. Asino nga min tinangibaga amapan mo isalda da dya titulo. No di ka kat agraraman Pangasimading ko. Mabagti taklakit din ukas to ilang. Ay, saan man asyak ti butbut ngam? Sulbaram kit ti parikot mo. No amom ngamin nga awan tinamnamam a pagbayad mo, isardeng mo ti umutang. Mairamanak pa yan, itiray ta parikot mo. Talaga ang mabagti tak. May stress ak na una yan. Di nakbutbut ngan kunakmanan. Nalaing kayo nga umutang. Kas kada mangisalda iti kumkumpurme. Ngam no pa nagbabayadan, ibagayo ang may stress kayo? Ibagayo akas la mabagtit kayo? Kinakdramaan akas ta Laglagi pam. Ano saan ka kumanga imutang, di awan pagparikutam ita? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Vicky Bakad, kumusta kan? Ne, imo imbaga nga agawid kagayang puldo. Uwan na ta awan mo ito. Anya ti awanan? Awalan pagtrabahuan may. Naa, apay ngay. Dagiti padam ang minero ngay. Awan nga ro din bakit? San miya may tuloy? Tawan mo't pinanser may. Adda mo ti sigot a financer yo. Adda ang narigat mo't amadawatan iti basto. Nagsurrender rin, bakit? Iti anya ang makagapo. Yak man lang mo iti dadya tao. Rupat kwarta mo kami. Amangan kit di mo, no, day naramid yo, adi na nagustuhan. Awan man. Yung laki din. Talaga laki di arupat kwarta, dadya tao. Anyat ako na ti financial tayo. Manong porto. Awanan. Alanganin lang. Ay sus, kasano nga ludin da tamanong? Kasano ti trabaho tayo? Amagi din no dam amom. Amayat nga ag-financer. Tokmon. Awan manong. Imposible mo naman ta mamom. Ano gayem mo abak nang. Tay nalaka kumamadawatan. Narigat ti maadda ni ti imot kun rupat kwarta financer. Ada ni manong chucho. Ngamjak sigurado no kayat na ti ak financial. Adda magama mamom. Kasarita ma. Anyat amom may. Amangan no kayat na. O sige, kasalitak to no sa anin abi si manong. Ado nga minti pa ka kumyakuman na dechay. Kasarita mo dagos ah. Tapno may tuloy tayo tinarugyan tayo. Financer lang hindi ko rin. Sayang namin daw dyan. Sana may tuloy.
Natiyo may baga, Carlo. Diretsuen kan, Manong Chocho. Amang ano kayat mo tag financial, Ha? agsapsapol kami ni Manong Poldo ti financial mi. Ni Poldo, akalugaran tayo? Wen Manong, Ibagam kan ko na, tayo suto may makisarita dito'y balay. awan kan ulas na ya. Isu asyak ti imbaon na ya. Ipalawag mo nga rod kanyak no kasano dayta. Kano kasano ti bingay. No magusto, di siya akon, ti financer. Kasta, sikat ti mangyarwar iti kwarta, Jojo lakay. Wan Almira bakit? Siyak tagbali na financier ta. Mayot nga tamat dayta. Mapagtalkan nga ta, dagita tao. Amok met kit din ni Carlo, bakit? Mapagtalkan mo tadya tao. Sika, no niya ti desisyon mo lakay. Saan matsiguro takas no ipadas ta? No mapagtalkan dagita tao, apay kit din asaan. Awagak nga rin ni Carlo. Ibagak nga imanlugot ka. O sige, ilistam lang amin ti kwarta nga ititad mo kadakwada, tapno di mo malipatan. Wan bakit? Gasta talaga taramidak. Kasaritam metlaang ti boss da, ken agmonitor ka, no saan ka busy. Anyati ko na bitayan, anak ko. Ag-financer kayo, kandila kay mau. Wala nang, masino ba't kay titulungan yaw? Dapuldo akalugaran tayo, nanang. Awan ka nung amin ti financer da. Amuyo mat ti usok, nanang. Kunak man no da financer da. Jak man amo, nanang. Ngam imay ni Carlo ijabalay idi na minsan. Kinasarita na nila kay ko, may papaniti day tabanag. Kada kayo, ano niya, matiplano yun. Mapagtalkan mo siguro dagita tattao. Bareng ananang. Nakita ka din nila kay mauti pagtrabahuan da. Isu ti mapandakitaan ka ni Carlo ita, nanang. Usto ah. May mayat malaang no makita na nga umuna. Sakbay amang irwar kayo iti kwarta. Kumusta ka Nakita ka din ni Jojo ti usok tayo, Carlo. Wen, Manong Poldo. Anya ka timbaga na. Manugot ka din nga iso tagbalin na financer tayo. Wen Manong, pindisita mi ti usok tayo di kalman kat imanugot met. Nasayat mo nga rin no kasta. Saan tayo? Naparikot tayo basta. Wen Manong, nimbag nga rin ta imanugot ni Manong Chocho. Manong ay tinted na kwartakin ka. Awan petintid na Manong. Siya kakano, ti mapan makasalita kang kwala ta siya katibos. Sige. Mapana kita yanda, inton malam. Ibagam ka na kiti kakadwam, tay tuloy tayo ti trabaho, inton Sabado. Wen Manong Poldo, iteks ko day tamat layang. Agim impaki ka mo, lakay. Anya kalaki din bakit? Ituloy mi ti trabaho mi ita. Apay, ada na biro kanyo a financer? Manugot ni Jojo akalugaran tayo. Iso ti financer mi ita, bakit? Kat, ada inted na nga abas tuyo? Kwarta tinted na. Da kami ti makamo amang i-budget. Ay, kat nasayat, ano kasta? Say-saya atan yung ti trabaho yo, tapno makabawi kayo, itilugi yo. Ay katwa na. Matik daytan bakit? Aywan gayam. Binayadam ka no matibagas nga inutang ko, iti tersena. Nalpasan. Kinisiyak tinted ni Jojo. Apang abas to mi. Iso pa lang timbayad ko. Ne, kita ama. Abangan no agreklamo, dagiti kakadwang nga agtrab-trabaho. Nyalaki din na ya bakit? Siyak ti makamo. Daanag mo na ya. Carlo, naibusin tayo basto tayo. Awagam ni Jojo. Tamangtid man ang dito kwarta.
Mano alawas lang tinapalabas, sipod ng tindi Manong Tiocho, Manong Pulto, na ibusin day chay. Anya kalaki din na yan. Ibagak ka diyan na ibusan, no dapay. Nagkumik ka mo tayo. O sige Manong, awagak inton madamdama. Na, apay madamdama pa langay. Mabalin mo nga itamot langay. At dapat mo tibagas tan si datay o Manong. Nuan niya timbaga Carlo isa taramidam. Laglagi pa, masyak tipos dito eh. Mala, awagam itamot lang. Ibagam amang te dito kwarta, tanay ibusin tiya basto tayo. Ang laki ini. Asino dyan mawag, Jojo Lakay? Ni Carlo bakit? Anya timbaga na. Kwarta man na. Naibus ka no ti abastuda. Manan? Kaano lang idinangtad kay ti kwarta kadakwada ah. Naitangarod ka. Dakkel matan ti gastos mo iti usok dalakay. Nakalista mo't kiti amin. Masurot lang at itulagan Megan Puldo. Bakit? Nakalista amin. Adamat lang at atigunggo nam di talakay. Manumat ti dinawat da. Ngam awan pa himat tinayrimit daken ka. Ano sanda ti aguray bakit? Sanda pa'y anak kagiling. Iso talagang awan. Ket, itad mo nga rudmanan ti kwarta daw dawatan da. Ewan na. Las da ito yan. Ibagak mo't lang nga rugyan dan tigiling. Kapilitan ah. Ang mga nukarkaro a dumakkel ti gastos mo, ket awan to ti agsubli. Di si kamat ti malugi. Wen, bakit? Amok daytan. Ada ka di lang inrimit da puldo. Awan pa'y nga rod nanang. Kay no mano abulan ang tinapalabas. Kinapudno na. Dakkel matan ti gastos mi kanila kay ko kadakwada nanang. Imposible matano awan pa'y naila ako da. Isumat ti kunada nana. Ibagam kanila kay mo. Tama pa na bisitaan ti pagtrab-trabahuan da kita. Iti kasta. Maamuan na mailaang ti pudno akasasaad da. Wan nanang. Narigat ti agfinanser no maminsan. Nang runa no awan kasuratan. Narigat ti agtalag iti sabali a tao. Taditay ammo ti kapanunutan da. Day tamat lang ti may sa pagdandanagak nanang. No awan ti may rimit da. Ay awanon. Dakkel alugi mi kinila kay ko. Sapay la ko ma. Tama pagtalkan da kita at tao anak ko. Manong Pulto, ape nga limlim nga yung tida dumapalito. Shh! Ang iwat mo ka di ka, Carlo. Ape met nga kastangay, Manong. Ha? Ang mga numakadlaw ni Manong Jojo, kaya nakita katrabawan tayo. Saan da makadlaw? No saan ka nga gipulong? Ang ay mati... Carlo, asino ti boss dito aya? Ha? Siyak mate. Noan niya timbaga. Iso ti masorot. Nalamag. Wait, Manong. Di ka madanagan. Ikang kay tibingay mo no mailako da gitoy. Ngam niya. Di mo padpadasin da gipulong iti ore asino man. Tatalaga adakis ka kanyak no aramidam na ita. Oh, adda ka magayang puldo. At alamapan ko katangan ni Jesentro bakit? Anya ti mapan mo gatangan. Usaran mi jay usok ah. Anya laki din. No kasta, agsubli ka mutla adagos. Kahit kapilitan ah. Ang mga nusan nga mo da Carlo, tera aramidin da jay. Agtugaw ka nga ro doon, tamang idasarak iti kanam. Nya masila ay. Bukal manan ah, isula ang matisida. Mala, igawan na mga raw. Tagpasintroak pa, hinton malamdama. Manong Pulto, pinayaban na kanumet. Agtugaw ka, tagsarita ta. Wen, may papanitian niya Manong. Itad ko, tibingay mo. Piyang ako.
Bingay mo, itindulin ko ang balitok. Anya? Awata mo. Di ka pala ginarte dita. Yo, kwalta na ito yan. Manong, mabuti nga. Alam kay din. Naging kabaylaan mo dita. Manong, Di mo ibagbaga ka iti kakadwata ti may papaniti da ita kwarta. Si kalang tinikak. Numaamon da. Amuklatan na sikatin ng idanon kadakwada. Nawatam. Kumusta kayo matindito, Carlo? okay lang, bet, Manong. Ado ka di ba't lang tibalitok? Saan pa nga nalpas tigiling, Manong? Kaano nga tabalpas? Ito sumalo na alawas siguro. Tibos yung ay. Awan ni Manong puldo dito eh. Nagawit iti kalman. Kaano nga agsubli? Bigat tiyak sa pa, Manong. Lumagasak nga ron dita ayanda. Tapno makapagsarita kami man. Nasaysaya at pa, Manong. Isto kami ti agris desisyon dito eh. May mayat no na kayo adwat agsalita. Face to face. Kumusta nga Puldo? Adda ka diti may remityo? Isungarod nga mayak dito balayaw, manong. Umay ko ito, ti bunga ti bannog me, iti manuapulan. Ne, daytoy lang. Uwan manong, basit nga rin tinornong. Awan pa'y sama ti 10 grams dito eh. Ha? Ay, diya ka mo ah. Si kamot tin ti makam mo amang ilako, manong. Anya, saan pa'y nga umanay daytoy akasukat ti amin nagastos ko ah. Ano sampay lang, manong. Adan to ti pa nagswerte tayo. Anya, Mala manong, pakada kon, tado pa ti trabaho nga guroray. Iyumay kon tumanan, no adda maornong. Day tala ang tinrimit da abalitok ken kalakay. Juan, isulaing matinyag ni Puldo itay. Anya lakit din. Kaslaawan pa'y 10 grams dita. Talagang awan bakit? Ay awanan. Lugi ka dita. Naimbag ko man nung nagsubli ti puunam. Day tangarod bakit? Gumawan man. Sana mabaling ay pilit ko no daytoy lang tirimuar. Anya nga ron ti planom ita. Kayat mo pa iti agbalin a financer da lakay. Diyak makapagpanunutan na imbag bakit? Diyak mo. No siyak ti sika. Isardeng mo pa'y laang. Doktalam no apay aday talaang ti inrimit da ken ka. Ang mga no inla ko da gaya man iti sabali ti daddo maabalitok da. Inlimit ka din ni Manong Puldo, ti basit abalito kada kayo? Wen, diyak karoon mo. Nung ituloy ko pa iti magiruwari iti abastoyo. Dakkel mo't ngamin ti lugay. 10 grams lang tinrimit na. Manong, ibaga ko ti Pudno. Basit, tinilimit ni Manong Puldo ngamin. Ilimlimyang na dati dagduma, ibulsa na. Kinapudno na, adati na ilakonan. Anya. No, sakti na kayo. Saan kayo na mangilwal yat si kwarta? Ngamin, luklukwin na kayo ni Manong Puldo. Italayang anamuak, Idi sak ka mismo tinakakita iti nalamit na. Isugayam abasit mo nung abalitok. Tailimlimyang na tinadumaya. Ulit ti siguro na pinansyal mi. Nagsulindel mit layang Manong. Anya. Nakapagpanunot ka rin, manong Jojo. Mangtid ka man iti basto mo ya. Ta ituloy mo iti agtrabaho, Inton Martes. Pasensyakan. Ngamdya akong kaya tagbali na finanseryo. Ha? Nyalaki din, manong. Sayang mo iti oportunidad. Ang mga nung makabawi tayo ita, manong.
Kasano nga rod ang makabawi tayo na ilamlamang mamatibalitok na irimidyo ko ma. Manong Jojo. Kinasarita dakdag iti tauham. Isong amo kon amin. Ha? Ladingitag. Ngam diyakon kayat tagbalin na finanseryo. Dakkel tilugik iti damo. Kadyak kayat amanayunan pa ita. Na. Sino ka dagiti tauhan ko? Tiyan nagipulongin ka, Manong. Aramid na kita. Anya laki din. Di ka naglibak. Tadda impakita da pamaneknek. Ha? Agsapul ka laangan iti sabali a finanser mo. Manong. Numan pa ita adda mabirukam. Di mo aramidan kan kuana tikas iti naramid mo kanyak. Kanti mo na finanser mo. Nalawag. Unayin da ita, Jojo. Mangyaw awan mo. Di mo man ipabasol iti sabali at tao dagiti kamali a desisyon mo iti biyag si Kapoldo. Mayatin di plano ba kayo? Rogyan may kumanti trabaho inton Martes. Unay. Si kalaangan ti agtrabaho inton Martes, tapi manawon dagiti trabahador mo. Awan mo't laang ti pinanser mo, tanadismaya iti aramid mo. No agsasaw ka, Biki, kasladam mo, Mike. Amok ti aramid mo. Inlamang mo ti daddo maabalitok nga irimityo kuma kini Jojo. Sana po no da ita. At dati ibidin siya iso di ka makapaglibak. Na ita manggundawa iti pada matao ngamin ti ammom. Anya nga ita, nagsurrender ang ti finanseryo. Nagadabak nang nito. Makabiro kak to, iti mayat a financer. Ngam iti dayja, Jojo. Apay, iso lang nga yata da kwartara. Wan ano, dapay mayat. No awan ngay. Ay, agbalbaliw ka ngaminan. Laglagi pam, ano man ang gundaway ka. Saan da ka abendisyonan ti na marswa? Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Froilan akaanakan taman ng tilimabas lakay. Kanayon mo tin amasapa na dya ataaw. At lalaki din ay Mirasol bakit? Anya ko bata kanayo na masapan ni Froilan? Mas daawak laang no sa dino ti papapanan na. Kanayon mo't ngaminan amasapa. Inton kwan, malam ti panagawid na. Ang mga noadamat yung pagtraptabahuan na. Day tati kayat ko amaamuan, goryo lakay. Eh no kayat mo amaamuan ti isong bati sa lusod mo. Eh sumis mo ti pagdamagam. Wano saan, mapagkain di balay na ta nusyak. Awan ti amok tita. Wag, mapanak to ija balayda, no awan ti aramidag. Curious laang datao, no anya ti mapaspasamak iti biyag, dayjay atao ita. No kasta, adagayam training ni Froilan. Isu akanayon amasa pa arumwar kabagays. Ay, wan ka ba, guys? Ag-training, sakbay nga gabrod. Ay kamayat angarod no kasta kabagays. Anya ang lugar nga iti papanan na numalpas ti training na. Ay, day ti Jakon na saludsod ka ba, guys? No agabrod ni Froilan akanakang. Amang nga nubumak nang da. Masapul nga agin sisingpet mo tanda tao. Tapno ada pa kay ranudan no kwa. Kanya ti kong kunam ka ba, guys? At tanamitim ka butay. Ay, ay tikunak. Mayat no agabrod ti anak mo kabagays. At danton pa kay ranudan may. Naimbag man, tada kwarta gastusin na. Ay na, utang ti daduma ka ba, guys? Ay, kita ektaw no damay tulong kaw kabagays. Idiritsok to nga ita, di ti kaanakak. Ay, wala. Agyaman naklaunay ka ba, guys?
mo pa ikut-kut siya da ito'y akwarta si Kaguriyaw. Anya laki tin ay. An mo ta 5,000 ay. Tulungak te ka nakaklakay. Kaanakan? Wal, madamagayam ti training ni Froilan ita. Agabrod ka na o. Kit. Mang tedak iti kwarta ken kwa na lakay. Anya. Adan samot mo din tima di aplano ma. Mang tedak tapno damat may tulong takadakwada. Di ka madanagan. Tadamat tay kunada return of investment. Sigamat gaya man ti Mirasol. Ada ka di bagam? Ay, idikalman payapan padaanan ka kaanakan. Apay ka di ante. Ada ka di bagayo? Ada kwarta nga itad ko ken ka. Ha? Oh. 5,000 na ita Oh. Para itaan niya ti kwarta nga ita diyon de. Aramatan para iti training mo kaanakan. Nadamag ko nga may na madama ti training mo. Tulong may ka ni uncle mo da ita. Tapno makapag-abroad ka matan. Ne? Agyaman ang low na ante. Talaga kasapulak ti kwarta ita. Awan anyaman na kaanakan. Lalaingam ti ag training tapno makapag-abroad ka adagaws. Tatang, mas dawak man kini ante Mirasol. Apay na ante mamira Saul Froilan. Nang kaditi kwarta tatang. Nas dawak. Dajak namnamain nga daitad na. Pagyamanam kan ante manakaw. Tatang, agduwa-duwa lang amang gastos dito. Iti niya makagapaw. Ngagdwa-dwa ka anakaw. Amangan ko na kung damot namnamain na akasukat ti kwarta nga inted na, tatang. Tatang, panag ko na yo. Gastusat na tadagos ti kwarta no saan ba? Ay ka tadaking ka aday ta. No kasapulam di gastusam. Angam no saan. Itulin mo pa'y laang. Tapno da pakit manay manakaw. Na, kunaklakit din no nakaturog kan, Froilan lakay. Bakit? Adda tinaw nagapampanunute. Anya day talakay. Ti kwarta nga inted na anti Mirasol di kalman. Diyak amo no apay. Kanya tataramidak. Anya kalakit din lakay. Day talagayam. Apay, mabuteng ka amang igastos iti kwarta nga inted ni Antem. Madanagan ak nga rod bakit? Amangan ko na addanam na maad na akasukat ti kwarta nga inted na. Saan mat siguro akas tati ka panunutan ni Antem lakay. Samaysa, saan ka di anay bagam kanyak akurang ti kwarta agastusam? Usaram kit dit inted ni Antem. Kusamat nga inted na dayta, saan mo mat adinawan? Ginatang kung ti impareserve ko ang washing machine iti kumarek, nana. Ay no siyak, sa anak pa'y agumatang. Apay nga, nana, sayang mo't dayjay. Wala, tawang pa'y makwartak. Ti kunam kanya, kat adaindulin mo 5,000. Ay awanan na, intulong ka iti kaanakak. Anya? Agab-abroad nga min ni Froilan. Isu nga inted ko pa'y laang kinkwana ti kwarta may. Nakatulong ka nga agpaiso. Ngam awan mo tan tinabati para iti pamilyam. Ay, okay laang. Kasano ko mga agbalin nga okay ti kasta, nana. Nya lakit din. Okay laang, tadakkel tumat ti agsublay no kwa. Di mo amaw tay kunada return of investment aya zenay. Wan ngam awan mo tan ti washing machine mo. Ay adan to urayak laang nga agfly ti kaanakak. Adan to amagan no agdoblay wano agtriple pa iki di ti kwarta ka
dyan na. Nalpas matlaangan ti training mo, lakay. Wen nga rod bakit? Urayak lang ang ti flight ko. Say-saya atam ti trabaho mi jay Agan-anad ka, tapno di ka maaksidente. Wen bakit? Amok dagitan. Ada ka di pa'y pagpletem ama panidya airport? Adapay na bate a kwartang hinted na antimirasol kanya. Nasayat mat nga rod no kastalakay. Awan mat nga minti iniggamak. Imbayad kun iti utang tayo. Di ka matanagan bakit? Nagsulduak, agpaw, itak to dagos ken ka. Inamabolan tinapalabas sipod nag-flight na dya a proylan. Gam chocolate lang, mat kan sabaw tinaramanak. Anya laki tinaya bakit? Di ka pa'y agyaman. Tauray kaskasanok at ada naramanam. Kurang dayjay lakay. Anya, Dakal matinay tulong takin ni proylan, edi madamati training na. Nang tedak iti 5,000 ken kwa na lakay. lukas ta. Namnama am gada kasukat ni 5,000. Ngayon tulong mo iti kadakam. Ay, siyempre Saan mo mabalin at thank you laang dayjay alakay. Lukas tagayan ti planam. Di kalata ko man timulong bakit? Kusa nga intad mo. Ita, agsingir ka. Anyan. Ay, linuloko na ita. Agkapi kayo pa'y antimirasol. Ay, agyaman naklaon ay Delia. Anya nga minti umay mo ibaga, anti. Imbayak, ta singirat ti bayad ti utang nila kay Mau. Utang? Wan, ti utang nila kay mo kanya kadiyo pa'y nabayadan. Kaano nga'y utang nila kay ko kada kayo, anti? Di ka kadiagin dedeam mo dita. Ambok nga amaw, ti may papaniti da ita abanag. Mano, kaano nga imutang, anti? Awan mo tinadakdakamat na kanya nga imutang kada kayo. Agbayad kayaw, wanaw kayat yaw, tay pabarangay kayaw, Anya? Kumusta ka matandita abroad, Froilan Lakay? Makapabannog nga ron bakit? Awan ti gusto nga ina na. Manusan lata, tawan mo't pagpilyak. Agtip-tipidak matkiti alakay. Di ka madanagan. No makaurnong tayo. Sana na masapul nga agabrod ka. Aywan gayam, imay ni Auntie Delia ay di napalabas nga aldaw. Anya ti imbaga na bakit? Agsingsingir lakay. Tibayad ka no ti utang mo kenkwana. Utang? Anya nga utang ti bagbaga na? Ada ka no mat utang mo kenkwana lakay? Awan amok nga utang ko ken kuana bakit? Sigurado ka. Awan ti inut-utang mo a kwarta kenkwana. Awan ko nang langarutin. Sigurado ako di bagbagak. Kasaritam to. Saludsudom ken kuana. No anya nga utang dayta. Mano, kano kaano ngay nalak? Wano, ti 5,000 nga inted na kanyak. Idi, tidakdakamatan na. Anya? Kumusta nga, Delia? Ada ka di may tadiyaw? Anya ngamin nga utang ti bagbagayo, anti. Anya lakit din. Nalipatan yaw ti 5,000 nga inutang nila kay Mau. No kasta. Ti 5,000 nga intulong yu kanila kay ko idi, ti papabayadan yu, anti. Wan, nas ka nabayadan na dayjay, no di na kayat ti may pabarangay. Plus interest na, tamano abulan ma at sipod inutang na dayja a kwarta. Okay, ante. Kanaw nga agbayad ka. Inayon mo matlaang ti interest ti utang yu tapno malpasan. Anya? Ada pa'y gayam interest na, ante? Ay ka talagang adda Uray aseno pa'y ti pagutagam, talagang adda interest na. Mano abulan asaan anabaybayadan dayjay.
Da kayo pa'y man lang ti makaamo iti apo ko yu, tata. Sa dino ti papanamaya, Delia. Mapan ko alaan ti impawit nila kay ko, abayad ti utang na kani Auntie Mirasol. Anya nga utang na dahito anak ka. Tay 5,000 nga inted ni Auntie, idi madama ti training ti anak yu, tatang. Agsinger ni Auntie, plus interest na kanupay. Ay, naglokaw. Itod na, sa ita ipabayad na. Anya laki dahin. Adama gayam tor orayan na kasukat ti tulong na. Awan ti oras ko ang makiapa ka ni Auntie. Iso nga bayadak langan tapno malpasan. Kan tapno awanan ti utang tayo ana imbag anakem kadakwada, tata. Ay, sa bagay mo't kidi agbayad tayo langan, tapno awan maibagana. Anya laki dahin. Itad kun ti 5,000 abayad ti utang nila kay ko, Auntie Mirasol. Naa, 5,000 lang ti bayad na. 5,000 ka no lang matinted yung kanila kay ko, Auntie. Bastit lang timpawit nila kay ko. Ayan nga, iti interes na. Interes? Wine! Rumbang laang abayadam ti interes na. Ngamen, no saan ko nga impabulod ti kwarta kanila kay Mau, kat pinagnegosyo ko ma. Didakkel ko mama ti ganansyak. Anya? Danda ni makatawan ti kwarta nga inala na kanyak. Kaya't naasawan day ta, masapul a doble ma ti bayad yaw. 5,000 a principal, 5,000 nga interest. Ada pa'y balance yaw a 5,000 kanyak. Anya? Nagdakkel, Auntie. Iso nga rod ti kayat ko asingirin. Sa maysa, apay nga agreklamo ka, kat inusar mo nila kay mo dadya a kwarta para iti panagabrod na. Binayadan min ti kwarta nga interview, Auntie. Ti kayat yu pa'y gayam? Doble ti bayad na? No kastamat laang, saan kay latan kumaanang ted, Auntie? Di ka ba't agbain itigas ng aramidam si Kabirasol? Anya laki din lakay. Siyempre, kapilitan nga agdiskarte tayo tapno dalamutin tayo. Wala. Ingam tinasaya at kumaawagas San akas ta? Ti malagip ko kat inted mo ti 5,000 iti kadakam. Takas na ko nam akayat mo ti tumulong. Ita, ibagam kiti, nga utang na dyan. Ti kayat mo pa'y kat doble ti bayaran ta. Ay! Awan ti bibi ang baw. Na, Basta siyak, ada urayag 5,000 nga interest ti kwarta nga impautang kao. ipatangkin na. Diyak amukin ka, Mirasol. Anya dinadamag ko na. Pinagbalin mo mat kano nga utang ti kwarta nga intulong mo iti kaanakan nyo. Ay, rumbag lang agbayad da. Taginastos da ti kwarta, Zene. Wan ang tulong yung mat kano dayjay. Saan mat adimawat ni Froilan iti kwarta kada kayo? Uray basta bayadan da dayjay. Ada pa'y 5,000 a balance da. Iso ti urayag. Amo yun na. Saan anasaya at ti kasta? Gaputan na gabrod ti kaanakan nyo pag kwartaan nyo matan. Narigat matlaang ti agtrabaho iji abroad, nana. Idi pa'y napalabas alawas nga urayag ti bayad si Cadelia. Ha? Nagbayad ak matan, Auntie. Naisubli kong ti 5,000 nga interview iti asawak. Anya? No kayat yung ad na interest na, mang tedaklatan iti 2,000. Tapno malpasan ti saritaan. Diyo kuman sobraan ti singiran nyo kada kami. Anya sobra nga ibagbagam dita? Sana sobra na jay. Sakto lang. Ta-abroad ma, tinangusaran nila kay Mau. Talaga 2,000 lang ti maited ko, Auntie.
Bali 7,000 tinagbali ng ti 5,000 at tulong nyo iti asawak. No kasta nga raw, agkikita tayaw, iti barangay haul. Di kay madanagan, anti. No agreklamo kayo, sumango kami. Saan nasaya ti kasta nga aramida niyo? Mamirmiraot lang arudan da tao, pagkwartaan niyo pa'y. Saan agaputan nagabrod nila kay ko, ket adon ti kwartami. Mapanak iti barangay haol, takasaritak ni Kapitan Lakay. Eh, di mo't panggapan. Di agreklamo Mirasol. Awan mo't lang ti maghanap mo dita. Pakaibabay na lang dita. Ay sana mabalain. Ya, Tutang katrumbang laang amabayadan. di pilit. Kalukwan ti kasta mindset. Bakit? Noon datintin mo, di mo ipabayad. Tulog ka ron. Basta, agreportak iti barangay haol. Ay, naku, nagpuskulro pa na ito yung kasawa ka po. Eh, di mo ipapilit ti kahit mo. Tas sigurado ba't lang amaabak ka? Amangan no katawaan na ka ba ijay? Kundi itad ka kanuman, ngam ipabayad mo matlagayam. Kaya't mula ang pagkwartaan ti ka anak bro. Ang lalaki tinday sa gaugalim. Agbalbaliw kan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Froilan akaanakan taman ng tilimabas lakay. Kanayon mo tin amasapa na dya atao. Ang lalaki din ay Mirasol bakit? Anya ko matakanayo na masapan ni Froilan. Mas daawak laang no sa dino ti papapanan na. Kanayon mo't ngaminan amasapa. Inton kwan, malam ti panagawid na. Ang mga noadamat yung pagtraptabahuan na. Day tati kayat ko amaamuan, goryo lakay. Eh, no kayat mo amaamuan ti isong bati sa lusot mo. Eh, sumis mo ti pagdamagam. Wano saan, mapangka ide balay na ta nusyak. Awan ti amok tita. Wag, mapanak to ija balayda, no awan ti aramidag. Curious laang datao, no anya ti mapaspasamak iti biyag, dayjay atao ita. No kasta, adagayam training ni Froilan. Isu akanayon amasa pa arumwar kabagays. Ay, wan ka ba guys? Ag-training sakbay nga gabraw. Ay kamayat angarod no kasta kabagays. Anya ang lugar nga iti papanan na numalpas ti training na. Ay, day ti jakon na saludsod ka ba guys? No agabrod ni Froilan akanakak. Amangan no bumaknag da. Masapul nga agin sisingpit mo tanda tao. Tapno ada pa kay ranudan no kwa. Kanya ti kong kunam ka ba guys? Ito tanamitim ka butay. Ay, ay tikunak. Mayat no agabrod ti anak mo kabagays. Adanton pa kay ranudan may. Naimbag man, tada kwarta gastusin na. Ay na, utang ti daduma ka ba guys? Ay, kita ektaw no damay tulong kaw kabagays. Idiritsuk taw nga ita, di ti kaanakak. Ay, wala. Agyaman aklaunay ka ba guys? Di mo pa ikut-kut tiyanda ito'y akwarta si Kaguriyaw. Ang lalaki din ay, an mo ta 5,000 ay. Tulungak te kaanakaklakay. Kaanakan? Wal, madamagayam ti training ni Froilan ita. Agabrod ka na o. Kit, Mangtedak iti kwarta ken kwa na lakay. anya, ang samot mo din ti madi aplano ma. Mangtedak tapno damat may tulong takadakwada.
Di ka madanagan. Tadamatay ko na da return of investment. Sigamat gaya, man ti Mirasol. Adda ka di bagam? Ay, idikalman payapad padaanan ka kaanakan. Apay ka di ante. Adda ka di bagayo? Ada kwarta nga itad ko ken ka. Ha? Oh. 5,000 na ita Oh. Para itaan niya ti kwarta nga ita diyon de. Aramatan para iti training mo kaanakan. Nadamag ko nga may na madama ti training mo. Tulong may ka ni uncle mo da ita. Tapno makapag-abroad ka matan. Ne? Agyaman ang low na ante. Talaga kasapulak ti kwarta ita. Awan anyaman na kaanakan. Lalaingam ti ag training tapno makapag-abroad ka adagaws. Tatang, mas dawak man kini ante Mirasol. Apay na ante mamira Saul Froilan. Nang tedi ti kwarta tatang. Nas dawak. Dajak namnamahan nga daited na. Pagyamanam kan ante manakaw. Tatang, agduwa-duwa lang amang gastos dito. Iti niya makagapaw. Ngagdwa-dwa ka anakaw. Amangan ko na kung damot namnamahan na akasukat ti kwarta nga inted na, tatang. Tatang, panag ko na yo. Gastusot na tadagos ti kwarta no saan ba? Ay ka tadaking ka aday ta. No kasapulam di gastusam. Angam no saan. Itulin mo pa'y laang. Tapno da pakit manay manakaw. Na, kunaklakit din no nakaturog kan, Froilan Lakay. Bakit? Adda tinaw nagkapampanunute. Anya day talakay. Ti kwarta nga inted na anti Mirasol di kalman. Diyak amo no apay. Kanya tataramidak. Anya kalakit din lakay. Day talagayam. Apay, mabuteng ka amang igastos iti kwarta nga inted ni Antem. Madanagan ak nga rod bakit? Amangan ko na kung adda namnamahan na akasukat ti kwarta nga inted na. Saan mat siguro akas tati ka panunutan ni Antem lakay. Sa maysa, saan ka di anay bagam kanyak akurang ti kwarta agastusam? Usaram kit dit inted ni Antem. Kusamat nga inted na dayta, saan mo mat adinawan? Ginatang kung ti impareserve ko ang washing machine iti kumarek, nana. Ay no siyak, sa anak pa'y agumatang. Apay nga, nana, sayang mo't dayjay. Wala, tawang pa'y magkwartak. Ti kunam kanya, kat adaindulin mo 5,000. Ay awanan na, intulong ko iti kaanakak. Anya? Agab-abroad nga min ni Froilan. Isu nga inted ko pa'y laang kinkwana ti kwarta may. Nakatulong ka nga agpaiso. Ngam awan mo tan tinabati para iti pamilyam. Ay, okay lang. Kasano ko mga agbalin nga okay ti kasta, nana. Nya lakit din. Okay lang. Tadakkel tumat ti agsublay no kwa. Di mo amaw tay kunada return of investment aya zenay. Wan ngam awan mo tan ti washing machine mo. Ay adan to. Urayak laang nga ag-flight ti kaanakak. Adan to. Mga no agdoblay wano ag-triple pa iki di ti kwarta ka. Kamaudyanan na. Nalpas matlaangan ti training mo lakay. Wen nga rod bakit? Urayak lang ti flight ko. Say-saya atam ti trabaho mi jay Agan-anad ka tapno di ka maaksidente. Wen bakit? Amok dagitan. Ada ka di pa'y pagpletem amapan iji airport? Adapay na bati a kwarta nga inted na anti Mirasol kanya.
Nasayat mat nga rod no kas talakay. Awan mat nga minti iniggamak. Imbayad kun iti utang tayo. Di ka matanagan bakit? Nagsulduak, agpaw, itak to dagos ken ka. Innam abolan tinapalabas sipod nag-flight da dya a proylan. Gam chocolate lang, mat kan sabaw tinaramanak. Anya laki tinaya bakit? Di ka pa'y agyaman. Tauray kaskasano kat ada naramanam. Kurang dayjay lakay. Anya, Dakal matinay tulong takin ni proylan, edi madam ati training na. Nang tedak iti 5,000 ken kwa na lakay. lukas ta. Namnama am gada kasukat ni 5,000. Ngayon tulong mo iti kadakam. Ay, siyempre Saan mo mabalin at thank you laang dayjay alakay. Lukas tagayan ti planam. Di kalata ko man timulong bakit? Kusa nga intad mo. Ita, agsingir ka. Anyan. Ay, linuloko na ita. Agkapi kayo pa'y Auntie Mirasol. Ay, agyaman naklaon ay Delia. Anya nga minti umay mo ibaga, Auntie. Imbayak, ta singirat ti bayad ti utang nila kay Mau. Utang? Wan, ti utang nila kay mo kanya kadiyo pa'y nabayadan. Kaano nga'y utang nila kay ko kada kayo, Auntie? Di ka kadiagin dedeam mo dita. Ambok nga amaw, ti may papaniti da ita abanag. Mano, kaano nga imutang, Auntie? Awan mo tinadakdakamat na kanya nga imutang kada kayo. Agbayad kayaw, wanaw kayat yaw, tay pabarangay kayaw, Anya? Kumusta ka matandita abroad, Froilan Lakay? Makapabannog nga ron bakit? Awan ti gusto nga ina na. Manusan lata, tawan mo't pagpilyak. Agtip-tipidak matkiti alakay. Di ka madanagan. No makaurnong tayo, sana na masapul nga agabrod ka. Aywan gayam, imay ni Auntie Delia ay di napalabas nga aldaw. Anya ti imbaga na bakit? Agsingsingir lakay. Tibayad ka no ti utang mo kenkwana. Utang? Anya nga utang ti bagbaga na? Ada ka no mat utang mo kenkwana lakay? Awan amok nga utang ko ken kuana bakit? Sigurado ka, awan ti inut-utang mo a kwarta kenkwana. Awan ko nang langarutin. Sigurado kiti bagbagak. Kasaritam to. Saludsudom ken kuana. No anya nga utang dayta. Mano, kano kaano nga inalak? Wano, ti 5,000 nga inted na kanyak. Iti, tidakdakamaten na. Anya? Kumusta nga, Delia? Ada ka di may tadiyaw? Anya ngamin nga utang ti bagbagayo, Auntie. Anya lakit din. Nalipatan yaw ti 5,000 nga inutang nila kay Mau. No kasta. Ti 5,000 nga intulong yu kanila kay ko idi, ti papabayadan yu, Auntie. Wad, nas ka nabayadan na dayjay, no di na kayat ti may pabarangay. Plus interest na, tamano abulan ma at sipod inutang na dayja a kwarta. Okay, Auntie. Kanaw nga agbayad ka. Inayon mo matlaang ti interest ti utang yu tapno malpasan. Anya? Ada pa'y gayam interest na, Auntie? Ay ka talagang ada Uray aseno pa'y ti pagutagam. Talagang adda interest na. Mano abulan asaan anabay bayadan dayjay. Da kayo pa'y man lati makaamo iti apu ko yu, tata. Sa dino ti papanamaya, Delia. Mapan ko alaan ti impaw it nila kay ko, abayad ti utang na kani Auntie Mirasol. Anya nga utang na dayta anak ka.
Tay 5,000 nga inted ni auntie, idi madama ti training ti anak yu tatang. Agsinger ni auntie, plus interest na kanupay. Ay, naglokaw. Itad na, sa ita ipabayad na. Anya laki dahin. Ada magayam tor orayan na kasukat ti tulong na. Awan ti oras ko ang makiapa ka ni auntie. Iso nga bayadak langan tapno malpasan. Kan tapno awanan ti utang tayo ana imbag anakem kadakwada, tata. Ay, sa bagay mo't kidi agbayad tayo langan, tapnawan maibagana. Anya laki dahin. Itad kun ti 5,000 abayad ti utang nila kay ko, Auntie Mirasol. Naa, 5,000 lang ti bayad na. 5,000 ka no lang matintad yung kanila kay ko, Auntie. Bastit lang timpawit nila kay ko. Ayan nga, iti interes na. Interes? Wine! Rumbang laang abayadam ti interes na. Ngamen, no saan ko nga impabulod ti kwarta kanila kay Mau, kat pinagnegosyo ko ma. Didakkel ko mama ti ganansyak. Anya? Danda ni makatawan ti kwarta nga inala na kanyak. Kaya't nasa wenday ta, masapul a doble ma ti bayad yaw. 5,000 a principal, 5,000 nga interest. Ada pa'y balance yaw a 5,000 kanyak. Anya? Nagdakkel, Auntie. Iso nga rod ti kayat ko asingirin. Sa maysa, apay nga agreklamo ka, kat inusar mo nila kay mo na dya a kwarta para iti panagabrod na. Binayadan min ti kwarta nga intadyo, Auntie. Ti kayat yu pa'y gayam? Doble ti bayad na? No kastamat laang, saan kay latan kumaanang ted, Auntie? Di ka ba't agbain itigas ng aramidem si Kabirason? Anya laki din lakay. Siyempre, kapilitan nga agdiskarte tayo tapno dalamutin tayaw. Wala. Ingam tinasaya at kumaawagas San akas ta? Ti malagip ko kat inted mo ti 5,000 iti kadakam. Takas na ko nam akayat mo ti tumulong. Ita, ibagam kiti, nga utang na dyan. Ti kayat mo pa'y kat doble ti bayaran ta. Ay! Awan ti bibi ang baw. Na, Basta siyak, ada urayag 5,000 nga interest ti kwarta nga impautang kaw. ipatangkin na. Diyak amukin ka, Mirasol. Anya dinadamag ko na. Pinagbalin mo mat kano nga utang ti kwarta nga intulong mo iti kaanakan nyo. Ay, rumbag lang nga agbayad da. Taginastos da ti kwarta, Zene. Wan ang tulong yung mat kano dayjay. Saan mat adimawat ni Froilan iti kwarta kada kayo? Uray basta bayadan da dayjay. Ada pa'y 5,000 a balance da. Iso ti urayag. Amo yun na. Saan anasaya at ti kasta? Gaputan na gabrod ti kaanakan nyo pag kwartaan nyo matan. Narigat matlaang ti agtrabaho iji abroad, nana. Idi pa'y napalabas alawas nga urayag ti bayad si Cadelia. Ha? Nagbayad akmatan, Auntie. Naisubli kong ti 5,000 nga intadyo iti asawak. Anya? No kayat yung ad na interest na, mang tedaklatan iti 2,000. Tapno malpasan ti saritaan. Diyo kuman sobraan ti singiran nyo kada kami. Anya sobra nga ibagbagam dita? Sana sobra na jay. Sakto lang. Ta-abroad ma, tinangusaran nila kay Mau. Talaga 2,000 lang ti maited ko, Auntie. Bali 7,000 ti nagbalinan ti 5,000 at tulong nyo iti asawak. No kasta nga raw, agkikita tayaw iti barangay haul. Di kay madanagan, Auntie. No agreklamo kayo, sumango kami. Saan anasaya ti kasta nga aramida niyo? Mamirmiraot lang arudan da tao, pagkwartaan niyo pa'y.
Saan aga po ta nag-abroad nila kay ko, ket adon ti kwartami. Mapanak ija barangay haol takasaritak ni Kapitan Lakay. Eh, di mo't panggapin. Di agreklamo Mirasol. Awan mo't lang ti maghanap mo dita. Pakaibabay na lang dita. Ay sana mabalain. Da, Tutang katrumbang laang ang mabayadan. di pilit. Kalukon ti kasta mindset. Bakit? Noon datintin mo, di mo ipabayad. Tulog ka ron. Basta, ag-reportak ija barangay haol. Ay, naku, nagpuskulro pa na ito yung kasawa ka po. Eh, di mo ipapilit ti kahit mo. Tas sigurado ba't lang amaabak ka? Ang mga no katawaan na ka ba ijay? Kundi itad ka kanuman, ngam ipabayad mo matlagayam. Kaya't mula ang pagkwartaan ti ka anak ang anak abroad. Ang lalaki tinday sa gaugalim. Agbalbaliw kan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.